Hadirin sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, mungkin langsung kèya ka'dinto èngghi. Ustaz Rasul. Kursi Rasul. Acara saterrossèpon èngghi ka'dinto mau'izah hasanah, hikmah Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè bhâdhi èsampèyaghi sareng salèra sè molja Profesor Doktor Kiai Haji Abdullah Samsul Arifin, M.Ag. Bâkto sareng tempat kaator. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جمعنا في هذه الليلة السعيدة للاحتفال بذكرى مولد سيد الأمة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد صاحب الشفاعة ومبلغ الرسالة ومؤدي الأمانة وناصح للأمة، فيه لنا قدوة حسنة، وعلى آله وصحبه ومن تمسكوا بسننه وأدبه إلى يوم القيامة. أما بعد، أصحاب الفضيلة، para masyayikh, para kiai, para asatidz, para seppo, para tokoh masyarakat sè sanget jhân kaulâ molja'aghi, jajaran pengurus Takmir Masjid Miftahul Ulum, sareng sadhâjâ para masyayikh sè alèngghi, sè rabu, kalabân tanpa ngorangè rasa hormat bân ta'zim, ta' bisa nyebbhut tong-sèttongnga, sadhâjâ sè sanget jhân kaulâ molja'aghi. Sadhâjâna para hadirin, para hadirat, otamana para pejabat pamarènta, para tokoh masyarakat, sadhâjâ sè rabu, moghâ-moghâ salalu èrahmatè, èberkatè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èabâsaghi sinyal molaè bâkkèl pas mata la'-mella' ènthok. Ghi' sanggup ngajhi, ghi? Sampè' pokol 3? Alhamdulillah, padâ ta' bârâssa. Ngajhi sampè' kol 3 lagghu' sampèyan pas usolli fardhas subhi rak'ataini abanan lillahi ta'ala. Para tarètan sè sanget jhân kaulâ molja'aghi, partama ngèrèng areng-sareng ngatorè pojhi sokkor ka ajunan Allah. Shalawat dan salam mudah-mudahan tetep kaator dâ' baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sareng sadhâjâ kaluwarga, sahabat bân sadhâjâ ommatta sè salalu atoro' syarè'attèpon. Moghâ'â kaulâ panjhennengngan ghi' parèng kasempatan tapangghi nèngalè salèrana Rasulillah ghu'-agghu' è sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma' bânnya' sè ta' amin. Sè ta' amin èdu'aaghi èndhâr apolong bân Ma' Lampir. Terro ta' terro apolong bi' Kanjeng Nabi? Apolong è ka'emma? Kèra-kèra maso' sowarghâ? Pamantep, Allahumma. Mon jâwâbhân ngarodhu' kèng potongan kadhi' ta' patè ngennèng. Mandhâr bâdâ sowarghâ kabbhi, Allahumma. Allahumma. Para tarètan sè sanget jhân kaulâ molja'aghi, tor sakalangkong aèngnga dâteng. Jhâjhâna ka'emma. Ghi' kaloppaè. Ghi' buru dâpa' langsung ongghâ. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, cèya, dâ' rassana sakalè. Aghâjâ', aghâjâ'. Biyasana adhâng jhâi, biyasana. Nèka bâdâ penelitian, Bu. Èkabâlâ'aghi. Orèng apidato nèka sajjhâm sampè' sajjhâm satengnga, energi yang hilang 360. Kalori yang terbakar sekitar 400. Dhâddhi, mon energi bân kalori nèka sekitar 400-an sè èlang, pas sè èènom aèng potè nga' nèka, maka antarana sè maso' bân sè kalowar ta' imbang, tekkor ghulâ molèna. Ghi palèng enten susu mengembalikan energi yang hilang. Otabâ bidhâng jhâi mengembalikan suara yang serak. Otabâ kopi menghilangkan rasa kantuk. Lamon aèng potè nga' nèka, napa hikmana? Bâdâ kèya memperlancar air seni. Dhâddhi mon nèka èènom tabu' kembung molè cercer ghulâ. Saporana, saporana, bânnè arasanan, bânnè arasanan. Kèng nyinggung, nyinggung. Para tarètan sè sanget jhân kaulâ molja'aghi, kaulâ ngawwalin pamator ingin mengungkap sèttong peristiwa yang dipandang oleh sebagian ahli sejarah sebagai cikal bakal bâdâna peringatan Maulid Nabi. Dhimèn di akhir abad ke-10, bâdâ seorang kaisar dari Konstantinopel. Onèng Konstantinopel, ngghi? Ta' onèng? Pa'-eppo' padâ ta' taona. È Turki, Pak. Bâdâ kaisar Konstantinopel nyamana Alexius Kominen. Sèra nyamana? Alexius Kominen. Cokop ènga'-kènga'è, ta' osa èro'-tèro. Polana rèng mangkèn nèka bâk bânnya' sè lata. Ghi napa ngghi? Orèng Madhurâ mon nyamana ta' gaul, ta' patè endâ'. Nyama Abdullah nga' kaulâ pon ta' patè paju. Polana rèng Madhurâ ampo èolok Dullah. Mangkana ta' endâ'. Kèng kor ghi' atanya ka kèyaè pendhânan. Kaulâ toman bâdâ tatangghâ nèka tarètan, binèna arembi' pas nyander ka kaulâ. Abdhina terro nyo'ona nyamana ana'. Nyamana sè mapan, ca' Arab bâdâ artèna kèng panggilna gaul. Wah, puh. Bi' kaulâ tanya'aghi, terro èolok ka sèra ana'na sampèyan? Nèka tatangghâ tokang ngarè' nèka. Terro èolok ka Alek, yâ, kowa. Sè nga' nèro ghi' buru kowa. Kaulâ ngoca', co-koco bi' kaulâ. Yâ, mon nyama Alek toron dâri Mersi maso' ka KFC, pendhânan. Kèng mon nyama Alek ghulâ-ghulâ malem ngarè' bi' aghejjhâ, ta' patè lebur pola, yâ, kowa bi' kaulâ. Karna cè' maksana, akhèrra bi' kaulâ ènyamaè Alaika Nasrullah. Mudah-mudahan pertolongan Allah tetap padamu. Alaika Nasrullah. Kèng èolok Alek. Nyaman, pon. Ngennèng ghi' ngennèng. Bâdâ polè ro-moro pas ana'na nyamaè tanya-tanya'an. Sèra nyamana ana'na? Toni. Boh. Ma' nyamaè Toni? Boh, Arab nèka, dâri Qur'an nèka. Sèra? Saitoni, can. Boh. Sètan ghânèka, can, kaulâ. Boh, jhâ' rèng bâdâ neng Qur'an, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim," nèka. Bi' kaulâ pas èobâ Ahmad Sultoni, sanèka. Dhâddhi jhâ' bân-sarobân, jhâ' ro-tèro nèka. Ghi? Jhâ' ro-tèro. Nèka bâdâ Kaisar Konstantinopel nyamana Alexius Kominen. Ia meminta kepada Paus. Onèng Paus? Napa? Bâ ma' jhuko', yu. Paus nèka pimpinan umat Katolik sedunia. Bânnè jhuko'. Masa mènta'a ka jhuko'? Pimpinan umat Katolik sedunia, tahtanya ada di Roma. Onèng Roma? Napa Roma? Compo' è kowa. Budhu rè, capo' rèng lènteng rè. Roma nèka Romawi neng Itali. Bâkto ghânèka Paus Urbanus II. Nah, tarètan, napa sè èpènta bân Alexius Kominen ghellâ'? Ia meminta kepada Paus untuk membantu umat Kristiani yang akan berziarah ke Baitul Maqdis atau Al-Bait Al-Muqaddas è Palestina. Anapa? Karena Baitul Maqdis nèka di samping tempat suci bagi orang Islam, karena di situ bâdâ Masjidil Aqsa. Masjid nomer tello', salastarèna Masjidil Haram bân Masjid Nabawi, sè kaulâ bân sampèyan èsoro jâ-kajâ untuk bisa nyampe ke sana. Soro jâ-kajâ sopajâ adâpa' ka ka'issa'. Pon dâpa' kabbhi ghi ka Mekkah Madinah? Ghi' bellum? Mandhâr dâpa' kabbhi. Allahumma. Tapè jhâ' karo amin sè ngorodhu', nabungnga toro'aghi. Makè amin santa' mon ta' nabung apa mental duwâna. Mon sampèyan adaftar lagghu' berangkat taon 2026. Bâjâ abbhu mon lagghu' ghi' ta' daftar, ta' temmo sè bilâ sè mangkadhâ. Sampèyan mon terro lekkasa daftar, ghâmpang. Namen sèngon, jhâ' nya'-bânnya', cokop 200 bhungka. Ollè 2 taon dhuli pogher. Mon ta' cokop, toro'aghi bi'na tananna. Dâpa' ghânèka, Bu. Nah, neng è ka'issa' nèka, di samping tempat suci bagi umat Islam, juga tempat suci bagi orang Kristen. Anapa? Karena di situlah kelahiran Nabiullah Isa alaihi salatu wassalam yang mereka sebut dengan Yesus di satu tempat sè ènyamaè Baitulahmin, pas èsebbhut Betlehem. Lah, karena tempat nèka sèttong èrebbhu' rèng duwâ', pasti terjadi gesekan. Dhâddhi, konflik nèka bisa terjadi mon bhârângnga sè èrebbhu' nèka ta' sesuai bân jumlana sè arebbhu'. Kadhâng-kadhâng mangkèn nèka para' pemilu bâdâ bhâi caleg sè atokaran. Ghi napa èngghi? Anapa? Kennengnganna nèng 50, sè terro rèng 500. Dhâddhi maklum. Mon kennengnganna nèka 50, sè terro rèng 50, ta' kèra bâdâ rèng atokar. Napa polè kennengnganna 50 sè akarep rèng kaduwâ? Bo, tadâ' rèng atokar. Patèngghi sèttong sè dhâddhi. Sè terro lèma'. Ghi napa èngghi? Patèngghi sèttong sè kenceng sèttong, ta' kèra tokar. Alhamdulillah. Anapa ma' sanèka? Karena tadâ' sè laèn sè akarep, ta' nemmo bhâreng acalon bi' binèna. Bâdâ ta' bâdâ? Nyaman, ta' kèra tokar, jhâ' karo bi' binèna. Nah, artèna ponapa? Dhâddhi mon lakar kennengngan nèka ta' cokop èkaroyok, nèka sè timbul masalah. Tapè Kanjeng Nabi ini luar biasa. Tatkala Rasulullah nèka omor 30 taon, pernah mempersatukan bangsa karena arebbhu'ân bhârâng sèttong èkaroyok orèng bânnya'. Napa? Ketika pembongkaran Baitullah, muncul persoalan siapa yang akan meletakkan Hajar Aswad. Akhirnya, karena arebbhu'ân, bâdâ keputusan, siapa yang besok pagi masuk pertama kali ke masjid, maka dialah yang berhak meletakkan Hajar Aswad. Ternyata sè maso' ka masjid kaadâ' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapè bi' Kanjeng Nabi ta' sabâ' dhibi'. Kanjeng Nabi ngatèng sorban, ngampar sorban, bâto sabâ' neng è attassa, pas sè arebbhu' èsoro negghu' è co'-konco'an sorban, pas èatèng ayo' karoyok. Lah, nèka dhâddhi akhèrra bhârâng sèttong sè èkaroyok nèka, sè èrebbhu' nèka, bas bisa èghi-bâghi bânnya'. Akhèrra ta' dhâddhi tokaran. Lah, nèka Baitul Maqdis nèka sèttong. Sè arebbhu' duwâ', terjadilah konflik. Maka dari panèka, Paus nèka kirim surat kepada raja-raja Eropa. Kabbhi kèrèmè sorat untuk kemudian membantu mengirim bala tentara perang. Akompol 80.000 tentara perang, semuanya mengenakan kalung bergambar salib. Bâdâ 80.000 tentara perang, kabbhi negghu' aghâmbhâr salib kalongnga. Pas mangkana, tentara nèka èkoca' tentara Salibis, perrangnga ènyamaè Perang Salib. Perang Salib tahap pertama, kemenangan bâdâ neng Kristen. 4.000 lebih umat Islam jatuh jadi korban. Tentara Salibis memperlakukan tentara Islam tidak manusiawi. Dicincang, èdâk-tèdâk, èthok-ketthok, èpakalowar perro' tètèdhâ. Napa ca'na mangkèn? Èthok-ketthok, èmutilasi. Kalau dalam bahasa perang disebut dikudungi. Ada pengkudungan mayat. Èpancor. Dhâddhi nèka èsaksè'è bân tentara Islam sè laèn, sè ghi' salamet. Disaksikan sama penduduk muslim yang lain. Akhirnya terjadi trauma, tako', keddi', ta' bângal sè alabâna polè kepada tentara salib. Ta' bângal. Adhu, arèya mon èlabân bahaya rèya. Tako'. Kala Baitul Maqdis èkowasaè orèng-orèng Kristen. Rèng Islam ta' bângal alabân. Di situlah kemudian datang seorang panglima perang dari kabilah Ayyub, suku Kurdi. Namanya Salahuddin Al-Ayyubi. Ia menemukan pekerjaan rumah yang cukup berat. Bagaimana membangkitkan kembali semangat juang tentara Islam yang sudah mulai loyo. Dâ' remma mamompa semangat juang tentara Islam sè pon molaè kendor. Akhirnya èpangghi sèttong cara membacakan biografi Rasulillah. Maca sejarah kehidupan Rasulullah. Ècarèta'aghi kadhi ponapa ketabahan, kesabaran Rasulullah menghadapi hinaan, kecaman, tekanan dari orang-orang kuffar Quraisy yang tidak mau menerima dakwah beliau. Kadhi napa al-maghazi, peperangan Rasulullah, Perang Badar yang hanya dengan 313 tentara Islam bisa mengalahkan 1.000 lebih tentara kuffar. Ècarèta'aghi kabbhi bân Salahuddin Al-Ayyubi. Kemampuan Salahuddin Al-Ayyubi menceritakan kehidupan Rasulullah, mensugesti para tentara perang, seakan-akan membawa mereka pada suasana kehidupan pada masa Rasul. Muncullah simpati pada Rasulullah, ada rasa cinta pada Kanjeng Nabi, ada rasa bangga kepada Kanjeng Nabi. Maka akhirnya dengan semangat yang sudah membaja, dengan tekad sè pon kowat, èpimpin tentara perang bân Salahuddin Al-Ayyubi menggempur kembali Baitul Maqdis. Dengan izin Allah, tentara-tentara salib bisa dipukul mundur dan Baitul Maqdis dikuasai lagi oleh umat Islam. Alhamdulillah. Karena keberhasilan ka'dinto, maka tradisi membacakan sejarah kehidupan Rasulullah dilakukan di mana-mana, yang akhirnya dikenal dengan istilah peringatan Maulid Nabi. Ngakèli, ghi? Paham, ghi? Dhâddhi, mon bâdâ orèng sè ta' kenceng kamolodhân, pas merotes molodhân, semata-mata amaulid nèka polana tadâ' jhâmanna Kanjeng Nabi, kita jawab secara tegas. Maulid model nga' nèka, bhârâng anyar. Ngangghuy tarop, ngangghuy sound, ngangghuy syutingan, tadâ' jhâman Kanjeng Nabi. Jhâ' rèng sound apa tadâ'? Syutingnga tadâ', kamma nemmowa? Tadâ' molod nga' nèka. Nèka coma bâddhâna. Nèka bâddhâna. Bâddhâna nèka jhâ' parso'allaghi. Mon terro onènga molod, orang bermaulid, tèngalè ka èssèna. Nèka konteks hukum adâ' ghi'. Mon tèngghu dâri bâddhâna, jangan dipersoalkan maulid dâri bâddhâna. Nèka coma tradisi, nèka adat. Buktèna jhâ' adat napa? Tidak ada aturan mainnya. Tidak ada ketentuannya min asli syar'i. Nèka adat, tradisi. Kalau bicara adat, maka prinsip hukumnya, "If'al ma tasya' ma lam tukhalif asy-syar'a," lakukan apapun yang kamu mau selama tidak berbenturan dengan syarak. Nèka dâri bâddhâna. Lah, dâri dâ'emma dâggi' mon ngokor maulid, coba torè ocèk. Bhândhingngaghi bân ibadah. Nèka bânnè ibadah bâddhâna, adat, tradisi. Panjhennengngan ghellâ' marè solat maghrib, ghi? Lastarè. Sanapa raka'at? Adhep ka'emma? Sapa ngoca' dâ' bârâ' jiyâ? Jhâ' ngoca' adhep dâ' bârâ', yu. Gara-gara rèng kanto ngoca' asolat adhep dâ' bârâ', saudara-saudara kita Muslim Suriname yang asalnya dari Jhâbâ lambâ' pengungsi bân Bâlândhâ, èsabâ' è Suriname, mangkèn sampè' mangkèn ta' endâ' asolat adhep dâ' tèmor. Padahal Suriname nè è bârâ'ân Mekkah. Anapa? Dhing èpaksa solat dâ' tèmor? Endâ', nenek moyang saya dulu di Indonesia solat adhep ka bârâ', èkowa. Dhing ta' endâ', mangkana jhâ' ngoca' adhep ka bârâ'. Mon è bârâ'ân Ka'bah, adhep ka'emma? Mon è tèmor nga' ghulâ empèyan? Mon è lao'an? Mon dâjâna? Mon è attassa? Ah, nyonglet, Pa. Karna ta' ollè abhâjâng neng è attassa Ka'bah ghânèka. Ghi, menurut Imam Syafi'i, kata dâ' remma dâggi'ân, kèng mon è attas kanto ta' napa, ghi' pancer, ghi' bâdâ. Adhep ka bârâ'. Lah, nèka nyamana ibadah. Waktunya, caranya, modelnya ada ketentuannya. Ta' ollè èbâ-obâ. Mon èbâ-obâ nèka, kaulâ sampèyan bisa èkoca' ngalakonè bid'ah. Karna bâ-ngobâ ibadah. Sè pon bâdâ katantowanna dâri syara'. Nèka bânnè ibadah nèka, bâddhâna nèka. Adat. Buktèna apa? Adâ' katantowanna. Ghi napa ènggi? Torè. Amolod kol sanapa? Kol sanapa? Marè Isya. Bâdâ molod marè Maghrib? Bâdâ molod ghu-lagghu? Yang siang? Adâ' katantowanna. Ghi. Karna bânnè ibadah bâddhâna. Napa ca'na empèyan? Dina jhâ' lè-tolèyan, ta' andi' bâgiyân. Alhamdulillah, dâteng. Adâ' katantowanna molodhân nèka. Mon rèng asolat Maghrib, bâdâ rut-urutanna. Pertama napa? Takbir. Èbhârengngaghi bi' niyat. Atau niyat èbhârengngaghi bi' takbir. Mon takbir, tanang èangka' kadâ' sanèka. Pas bi' sampèyan èobâ'â. Polana solat enga' olahraga, olahraga selalu ada inovasi gerakan. Ayo sekali-kali kita rubah gerakan solat, takbir ditarik ke belakang. Allahu Akbar. Ollè napa enten? Anapa? Bâdâ urutna. Marè takbir, iftitah, sunnat. Marè iftitah, Fatihah, wajib. Marè Fatihah, sorat, sunnat. Jhâ' lik-bâlik. Maca sorat sabâ' è adâ'na Fatihah, ta' ollè ka sunnatna. Maca Fatihah pas sabâ' ka ruku', ta' sah solatta. Bâdâ urutna. Mon molodhân, terserah makè ta' èurut. Ghi napa ènggi? Terserah. Kaulâ samalem nèka mon è Jhâbâ bisa amolod sampè' pa' kalè. Lè-ngallè. Nèka to du kalè pon bâk-berrâ' nèka. Pon malem ghâllu nèka. Anapa? Karè ngator bâktona. Jhâ' rèng tadâ' urutna. Kennengngan sè partama, begitu akompol orèng, maso' ghulâ, molaè bâdâ sè mator, "Kori'en ghi' ta' rabu, qiraat sabâ' di-budi dhâggi'ân." Ollè napa ta' ollè? Ongghâ langsung ghulâ, "Assalamualaikum." Ceramah ghulâ pon. Enten padâ samporna. Sajjhâm satengnga, toron ghulâ. Kori'en dâteng, soro ongghâ sè aqiraat. Qiraat pon, ngallè ghulâ ka sè nomer duwâ'. Qiraat. Dhâggi' hasèlla syutingan, bâlik. Qiraat kadâ', ceramah sabâ' di-budi. Dhâddhi kèya. Ghi napa ènggi? Ahli tokang syuting urusan nga' nèka nèka pon. Karè èbâlik, qiraatna sabâ' dâ'-adâ'. Marè sanèka kennengngan sè nomer duwâ', telpon. Molaè, marè qiraat, langsung ghulâ, jhâ' ndher salawatan. Ongghâ ghulâ. Marè ghulâ toron, salawatan ghi'ân. Ngallè ka sè nomer tello'. Sè nomer tello', marè salawatan sebelum sambutan. Langsung marè salawatan. Sè di-budi, pamarè kabbhi ranta, tèghâr adântè', tèghâr adântè', dâteng ghulâ. Nga' mangkèn nèka. Jhâ' pagghun. Anapa? Jhâ' tadâ' atorna. Ghi napa ènggi? Jhâjhâl molod pas bâdâ atorna. Nomer sèttong nèka, duwâ' nèka, tello' nèka, empa' nèka. Ta' bisa bâng-nyabâng ghulâ. Bâdâ atorna. Nèka tadâ' atorna. Rèng amolod, èberri' napa? Terserah. Empèyan berri' jhâjhân? Èberri'? Alhamdulillah, kaulâ sobung. Tadâ' atorna. Terserah, berri' jhâjhân ènggi, ta' èberri' ta' napa. Sè bâdâ mon èberri', ènom. Napa sè kalowar? Jhâng jhâi. Tapè tadâ' atorna, ènom mangkèn, kolbât makè jhilâna. Jhâ' rèng ngalkal. Karna tadâ' atorna, ènom marèna. Ghi napa ènggi? Mon bâdâ atorna, pas begitu kalowar, langsung ènom, mon tellat bhâtal, ta' bisa. Molodhân tadâ' atorna. Lah, berarti molodhân nèka dâri bâddhâna nèka adat. Bânnè ibadah. Mon ibadah ta' ollè bâ-obâ, dalilnya ittiba. Lah, coba sampèyan bâdâ'aghi molodhân, jhâ' sabâ' è adâ'na masjid, sabâ' è lon-alon. Bâdâ kan, ghi? Parajâ sakalè. Tolèsèn, peringatan Maulid Nabi, yang diundang Inul Daratista dan Dewi Persik. Ajogèt, lakè' binè' aghâlluy dhâddhi sèttong, kaulâ atanya, ghânjhârân napa dhusa? Ghânjhârân napa dhusa? Ma' dhusa jhâ' rèng molodhân. Ayo. Ma' bâdâ molodhân dhusa? Nah, karna èssè, mangkana jhâ' ngabâsân bâddhâna, tapè ngabâs èssè. Nèka carana menilai maulid, menilai haul. Kaulâ bân sampèyan jhâ' terpancang ka bâddhâna, èssèna. Mangkana padâ neng Sumenep kadhâng bâdâ rèng atanya, "Dâ' remma bentuk negara mangkèn sè nga' nèka, sè nga' nèka, polana ta' negara Islam?" Kaulâ ngabâlâ, bânnè urusan alergi, jhâ' ngabâsân bâddhâna, èssèna. Mon èssèna mapan, èssèna teppa', èssèna bhâghus, tarèma. Makè bâddhâna mapan mon èssèna ta' lebur. Mangkana, kaulâ nèka ta' patè tertarik ka bârnana kotang. Dina makè kotang bârnana mèra, biru, konèng, celleng, sè pentèng bâi'en kotang. Makè bârnana mapan mon bâi'en lembè'. Conto nèka, Bu. Paham maksod sampèyan? Artèna jhâ' ngabâsân bâddhâ, tapè olatè èssè negaranya negara Islam. Asasnya Al-Qur'an. Tapè èssèna ta' ro-karowan, ngèco'an sè dâlem, matompessan din ra'yat, co-ngocowan. Bu, ghânèka jhân sara ghânèka. Islam coma aghâbây alat. Jhâ' abâs bâddhâna. Iyâ, mon bâddhâna mapan, èssèna mapan, jhân ghâghâ. Parkara bâddhâ ghi' ta' bisa kor èssèna pateppa', nèka lebbi mapan bân sè mapan bâddhâna èssèna salbut. Lah, di sini kalau kita memetakan nanti dalam pemikiran Islam antara kelompok formalis dengan substantif di situ. Artèna molodhân jhâ' olatèn bâddhâna. Olatè èssè. Lah, maka dari panèka Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki Al-Hasani dalam salah satu bukunya Mafahim Yajibu An Tusahhah, beliau mengatakan, "Innal ihtifal bi dzikra maulidin nabi laisa illa amran adiyan, walakin afraduha matlubatun syar'an, yarji'u ilaihi al-manafi' wal khair al-katsira." Peringatan Maulid Nabi ka'dinto laisa illa amran adiyan, hanyalah tradisi, walakin afraduhu matlubatun syar'an. Tapi item-item dari Maulid èssèna nèka sè èparènta bi' syara'. Bâi'en. Jhâ' ngabâsân èssèna. Padâ bân sampèyan nyalamettè ana' nyonnat. Salameddhân nèka bâddhâna. Adat, adat nèka netral, ta' andi' hukum. Hukum adat tergantung èssè. Mon èssèna sesuai bân syara', mapan bernilai ibadah, bânnè dâri bâddhâna, tapè dâri èssè. Conto, ghellâ' bâdâ napa acarana èssèna nèka? Qiraatul Qur'an, ghi? Bâdâ. Ibadah napa bânnè? Bâdâ ghânjhârân. Bâdâ sholawat, ghi? Marè, pon. Bârâmpa grup sè tampil? Tèghâr lesso ngara, ghi? Ta' napa, jhân bânnya' ghânjhârânna. Bâdâ pangajiân, bâdâ silaturahim, bâdâ mau'idhah. Bâi'en. Napa polè tojjhuna? Mangkana mon nyarè dalil dâri bâddhâna ta' nemmo. Mangkana mon bâdâ orèng atanya, "Dimma dalilla molodhân ngangghuy salon, ngangghuy son, ngangghuy terop, ngangghuy sanèka?" Ta' nemmo. Bâlighi bi' empèyan. È dimma bâdâ dalil sè nglarang molodhân ngangghuy salon, ngangghuy terop, ngangghuy syutingan? Padâ ta' nemmona kèya. Jhâ' sarè sè ngollèyaghi jhâ' nèka adat. Tapè mon ètengghu bâi'en. Napa tojjhuwân bermaulid? Pertama, ungkapan kebahagiaan, izharul farah was surur dengan dilahirkannya Nabi Muhammad sebagai rahmat terbesar bagi sekalian alam. Dhâsarra napa? Jelas. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Artèna napa? Bilâ bâdâ fadl bân rahmatta Allah, maka hendaklah mereka berbahagia, karena itu lebih baik dari apa pun yang mereka himpun. Ibnu Abbas yang disebut sebagai turjumanul Quran, sebagaimana dikutip oleh Abil Fida Ismail ibni Katsir, mengatakan, "Fadlullah al-ilmu wa rahmatullah nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Fadl Allah èlmo, rahmat Allah Nabi Muhammad. Dhâddhi bâdâ èlmo tamba, bâdâ rahmat atamba, pabânnya' bhunga, pabânnya' asokkor. Pas è tren-pesantren bâdâ haflatul imtihan. Ghi napa ènggi? Nyokkorè polana èlmo atamba, nyalameddhân. Sampèyan ana'na hatam Qur'an èsalameddhân. Bâdâ. Fadl dari Allah. Rahmat dari Allah. Mabhunga, karena ini adalah anugerah yang terbesar. Rasulullah adhâbu, "Ayyuhan nas, ma ana illa rahmatun muhdatun." Sèngko' ta' laèn kecuali rahmat yang dihadiahkan kepada kalian semua. Jadi, katojjhuwân pertama. Nomor dua, napa dhâsarra? Kanjeng Nabi ketika sampai ke Madinah, "Lamma qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Madinata, fara'a al-Yahuda yasumuna Asyura'a." Kanjeng Nabi mangghi orèng-orèng Yahudi apasa è tangghâl 10 bulân Muharram, arè Asyura. Kanjeng Nabi marèksanè, "Lima tasumunahu?" Anapa sampèyan kabbhi Yahudiyin ma' apasa neng arè Asyura? Ajâwâb, "Hari ini adalah hari dimenangkan Musa oleh Allah dari Fir'aun. Maka kami bersyukur atas rahmat Allah kepada Nabi Musa yang memenangkan dari Fir'aun." Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Kaulâ nèka lebih berhak ka sampèyan tèmbhâng Nabi Musa untuk diperingati seperti itu." Kanjeng Nabi dhibi' dalam sebuah hadis dari Abi Qatadah Al-Ansari, ketika ditanya, "Lamma su'ila an saumi yaumil isnain," ketika Rasulullah ditanya tentang puasa hari Senin, Rasulullah menjawab, "Fihi wulidtu wa fihi unzila alayya." Pada hari itu saya dilahirkan dan pada hari itu saya mendapat wahyu. Dhâddhi, dhâsarra bâdâ nèka, bhunga kalahèranna Kanjeng Nabi. Nomor dua, napa tojjhuwânna amolod, tarètan? Nomor dua, tojjhuwân amolod, kaulâ sampèyan terro tamba kennal, terro tamba paham, ingin menghadirkan sosok Rasulullah di tengah-tengah umat yang sudah banyak melupakannya, sebagaimana ghellâ' Salahuddin Al-Ayyubi kassa'. Nèka. Dhâddhi, mon panguwasa nèka sè amolod pertama adalah Malik Mudhaffar Al-Kugburi, Raja Irbil. Tetapi inspirasina dâri sèra? Dâri Salahuddin Al-Ayyubi. Pas èbâdâ'aghi molod jâ'-rajâ'ân nga' nèka nèka. Èondang kabbhi. Èondang kabbhi, èbelli ratosan sapè kambing. Dârina bhungana. Jhâ' rèng nèka panguwasa. Amolod ratosan sapè, ratosan kambing. Ta' napa. Alhamdulillah, makè neng è Sumenep, è Lenteng, bâdâ ghi sè amolod ngangghuy sapè ghi, bâdâ ghi. Alhamdulillah, kennèng tompa' ka sowarghâ. Bâdâ sè amolod ngangghuy kambing ghi, bâdâ ghi. Bisa. Tompa' kèya ka sowarghâ, kor sè nompa' jhâ' jâ-rajâ. Mon nga' kaulâ sè nompa' rempa' embi'na. Sè nè'-kènè' bhâi sè nompa'. Kèng mon sampèyan ta' ponapa, mon èbâsa-bâsaghi bâgiyân adâ' bi' kaulâ kadhâ potongan ajâm rèya. Ta' napa kèya makè amolod bi' ajâm, agghâ ka sowarghâ. Santa' paburun ajâm ka sowarghâ, kor paèhlas. Bâdâ sè è budi ta' ajhâlân sakalè akalèsek. Tanya'aghi bân malaèkat, "Ajâm, ma' lèmbher bâ'na?" Ajâwâb, "Peddhâk sè è adâ' rowa." Ta' jâpo' malaèkat, "Sè è adâ' ajâm kampong èkowa." Bâbâ'ân, ajâm potong, omor 15 arè la èbelli bi' orèng ajâ. Ta' padâ jhâlânna. Coma ajâm kampong bâk santa' jhâlân è adâ' rèya. Mon è budi sakonè' ro laèn lo modella. Tellor ro, tellor ro. Bâdâ ta' bâdâ? Ta' napa kèya tellor, kennèng ghâbây gelindingan ka sowarghâ. Kèng sènga' mè' pas taplèsèt sampèyan. Tellor dâpa' ka sowarghâ orèng acècèr neng è Lenteng. Bâdâ kèya lok-olokan, "Malaèkat, malaèkat, malaèkat," can ta' bisa ajhâlân, teppa' ka tellor. "Sapa bâ'na?" "Amolod kèya, malaèkat." "Sapa?" "Tellor èkowa." "Bâ' ma' ta' ajhâlân bâ'na?" "Èsèbâ' duwâ' èkowa." Akèsek ta' ghuli sakalè. Ta' kennèng ghâbây gelindingan. Akhèrra ta' latèn ètèmpak bân malaèkat. Karna ètèmpak ghi' ta' dâpa' burtas ra'-pèra'na. Karna jhâ' rèng sèbâ' duwâ' la tadâ' bâddhâna. Aman, amolod makalowar tellor, molèna kenceng patètèng, abâtè na'-kana'. Ungkapan kebahagiaan. Tapè sè palèng penting, kaulâ sampèyan menghadirkan Kanjeng Nabi di tengah-tengah umat yang sudah banyak melupakannya. Karena kaulâ bân sampèyan mangkèn nèka, para tarètan, ada pada era ketidakseimbangan informasi. Mon sampèyan mangkèn nèngghu TV, sampèyan mangkèn maca majalah, sampèyan mangkèn maca koran, berapa banyak sampèyan bisa mengenal kehidupan Rasulullah? Ghân ka'emma sampèyan bisa kennal ka Kanjeng Nabi? Kalah frekuensinya dengan sampèyan kennal ka artis dan selebritis. Ghi napa ènggi? Bânnya'an kennal ka artis sampèyan. Anapa? Molaè ghu-lagghu èpettè' bi' sampèyan, cek and recheck. Sèyang sakonè' kabar-kabari. Sèyangan polè gospot. Sèyangan polè was-was. Marè dâ' iyâ silet, sikat. Artèna ka'emma bâdâ carètana Kanjeng Nabi. Akhèrra ta' paham kaulâ bân sampèyan ka Kanjeng Nabi. Bilâ ta' paham, dâ' remma kaulâ sampèyan bisa menjadikan Kanjeng Nabi sebagai teladan? Lah nèka. Padahal dalam Al-Qur'an dikatakan, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Dalam diri Rasulullah ada uswatun hasanah. Ada teladan yang baik. Bagaimana cara kaulâ bân sampèyan berteladan kepada Kanjeng Nabi? Ya kodhu ngartè kaadâ' ka Kanjeng Nabi. Kodhu paham kaadâ' buru ètoro'. Dâ' remma hokomma berteladan ka Kanjeng Nabi? Èsebbhuttaghi sareng Al-Qurtubi dalam Al-Jami' li Ahkamil Qur'an, hokom berteladan, beruswah pada Rasulullah itu ada dua. Mon terkait bân urusan dhunnya, hokomma sunnat, tapè mon terkait bân urusan akhèrat, hokomma wajib. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan ateladan Kanjeng Nabi, urusan akhèrat nèka hokomma wajib. Urusan dhunnya hokomma sunnat. Lah, kalau tidak ada media yang bisa memperkenalkan kita kepada Rasulullah kecuali maulid, sementara tanpa kenal ka Kanjeng Nabi, kaulâ sampèyan tidak bisa berteladan, maka hukum bermaulid minimal sunnah, mon bhunten bisa dhâddhi, bânnè dâri bâddhâna, tarètan, tapè dâri èssè. Nèka. Kennèng kaidah lil wasail hukmul maqasid. Mangkana, kaulâ bân sampèyan mangkèn nèka nonsen. Palsu kalau mau bilang kita bisa berteladan pada Nabi, cinta pada Nabi, tapi tidak kenal pada Rasulullah. Ibu-ibu cinta Kanjeng Nabi? Cinta napa enten? Buktèna apa? Buktèna apa? Maca shalawat. Napa cokop orèng maca shalawat ghâbây buktè cinta Kanjeng Nabi? Ta' cokop, yu. Orèng maca shalawat ollè ghânjhârân, rajâ ghânjhârânna, kèng ta' cokop ghâbây buktè. Mon karo lèsan. Bapa'na kacong ngoca' cinta ka empèyan. Parcajâ empèyan? Parcajâ? Mala ta' parcajâ dhiri, bâri' rèya. Bâ' parcajâ kèng buktèyaghi. Empèyan kèra-kèra yakin, pan kacong cinta ka empèyan? Cinta ghi? Pamantep ra. Cinta napa enten? Cinta, pamantep. Napa buktèna? Pan kacong bân arè ngoca' cinta, saarè samalem 15 kalè. Cintaku kepadamu sekonyong-konyong koder. Mon parlo pas ngoca', "Cintaku kepadamu memenuhi relung hatiku, sampai tidak kutemukan secuil pun tempat di hatiku untuk mencintai selain dirimu." Wah, adâ' la. Èabi' kata-kata tèghâr tompes, kèng bâlânjhâ ta' towa berri'. Sè binè' ta' towa èkapolong. Asli apa palsu? Asli apa palsu? Palsu. Parcoma makè ngoca' cinta 15 kalè mon nga' ghânèka. Padâ bân rèng kanto, andi' binè duwâ' saompama, bâdâ? Bânnya' kèya. Pas ngoca' sè lakè' ka binèna sè towa, "Dek, kamu ndak usah sakit hati, ndak usah cemburu. Cintaku hanya kepadamu, Dek. Dinala, hanya kepadamu." Sè binè' rèng marè amolod kècca' ngoca', "Walaupun cintamu hanya kepadaku, kalau kepolonganmu hanya kepadanya." Ayo, ah. Ya, rogi ghânèka. Makè ngoca' cinta 50 kalè mon ta' èkellonè. Ghi napa ghi? Dina makè ta' ngoca' cinta, kor kepolongan bâkerrep. Bâh, ango' ghânèka ghi, en. Torè. Artinya jangan hanya diucapkan dengan kata, tapi harus dibuktikan dengan perilaku. Urusan maca shalawat ollè ghânjhârân, èngghi. Habib Zain bin Smith adhâbu, "Al-a'malu minha maqbulatun wa mardudah." Amal ada yang diterima, ada yang ditolak. Sè ètarèma bâdâ, sè ètolak bâdâ. Solat ètarèma bâdâ, ètolak bâdâ. Ghi napa ghi? Sodako ètarèma bâdâ, ètolak bâdâ. Ghi napa ghi? Pasa ètarèma bâdâ, ètolak bâdâ. Hajji ètarèma bâdâ, ètolak, mon hajjina mapan, hajji. Mon hajjina ètolak, hajji mardud. Mon can rèng lèntang, hajji tomat. Napa? Neng è Mekka atobhât, mon molè komat. Jiyâ hajji mardud nyamana. Ghi' ta' mangkat adhâghâng mapan, molè dâri Mekka pangècon tèmbhângan jân cemmeng. Bâdâ ta' bâdâ? Hajji tomat jiyâ nyamana. Artèna ponapa, para tarètan? Shalawat pastè ètarèma. Coma èghi